Lén nawang di madan iraga. Napi malih pranda. Patut pranda uning nika kénten. Pang ten masyarakat dumun uning di madan pranda nika. Sepatutnya pranda pinaka pangucuk. Napi mawinan sapunika, santukan pranda sadar dan tugas pranda wénten papat niki. Tugas dadi wiku niki wénten papat. Asiki dados Sang Satyawadi. Niki wénten ring Sarwa Samuscaya kabaos. Sang Satyawadi, napi nika artiné Sang Satyawadi? Sang Satyawadi berarti maosang utawi mewacanakan sakadi basa mangkiné hal-hal yang menyangkut kebenaran kénten. Sakadi mangkin niki, napi kebenaran karya niki kénten. Nak ngudiang raga makarya sapuniki. Napi tetujoné, kénkén carané yén suba makarya, kénkén hasilné kénten. Nika kirang langkung sané pacang baos pranda kénten. Manut pranda wau semengan panyetel pranda. Kebetulan ring napi asal TV pranda madaging di YouTube kénten. Ampun pranda nyetel. Nah, nika. Mangda ten iraga kasép. Énggal raga ané nawang kén madan pranda kénten. Wénten pranda taler nang adané manusa nika wénten keterbatasan kénten. Inggih, mangkin bebaos niki kawit pranda saking judul dumun. Judul karya puniki Parikrama Karya Mamungkah Ngenteg Linggih Nyanggar Tawang Naspas Mubeng Pedagingan Taur Pedanan Menawa Ratna Menawa Gempang Ngusaba Désa Ngusaba Nini. Niki akéh niki karya niki. Iraga patut uning niki kénten. Yén baos pranda, yén karya niki yén berdasarkan hasil saking Parisada, bebaos saking Parisada duk tahun 89, pranda karya laka drika ring Tampaksiring ring pasraman tun kelod nika, drika pranda polih nyarengin, yén drika dengan karya, judul karya, Karya Mamungkah Ngenteg Linggih, sampun puput nika. Dalam karya mamungkah nika wénten unsur-unsurnya harus ada nika, asal mamungkah pasti ada naspas mapedagingnya, kan. Ten perlu orang nika sebenarnya, kan. Santukan yén niki mangkin tulis ring spanduk, kan, akéh memang karah, kan. Yén singkat, kan, masyarakat sing ngerti. Niki kan ten madaging niki karya agung. Yén di spanduk kios kan karya agung, mamungkah, karya agung utama malih, utamaning utama. Kénten. Nika sané menonjol mangkin kénten. Yén pranda ten. Asal panyanggar tawang pasti ampun nika utama. Nika maksud pranda kénten. Né betén nika napi nyanggar agung adané. Yén nyanggar tawang napi sané utama nika rong telu. Sinah sampun yén nyanggar tawang nika ten ja harus nganggé kebo kénten. Dados nyanggar tawang ten nganggé kebo. Nah, nika kebo nika anggé napi tingkatan kalau nika amun nganggé kebo tetiga nika nyanggar tawang utama wastané. Ya, nika nyanggar tawang utama, amun kekalih madya, amun asiki paling alit. Ten wénten nista nggih. Niki panguning niki ten wénten ten karya nista. Napi mawinan sapunika? Santukan patokné pranda nanu pranda ngwacén marupa keputusan asané nika saking Pura Besakih. Tingkatan yadnya nika yadiastun ampun lumrah orang wénten nista madya utama nistaning nista wénten sia akéhné. Sakéwanten ternyata dalam kenyataan pelaksanaan punika, napi wastané, ané nista, ané cenik di kahyangan jagat, né cenik di sakahyangan jagat, dadi utama di kahyangan tiga, nah, kénten batesné. Artiné ané cenik di kahyangan jagat, upaminé yén bedah pranda niki di Besakih kénten pranda, ané paling cenik ditu karya dadi utama di kahyangan tiga. Ané paling cenik di kahyangan tiga dadi utama di Mrajan Gedé. Ané cenik di Mrajan Gedé dadi utama di Mrajan Pengantenan. Sangkal ten ada karya nista kénten yén bagi pranda berdasarkan wacana niki kénten. Ten wénten nista. Napi ané cenik, ané cenik misalnya yén di Besakih kénten paling nis sampun nika nganggé bangkit, Niki ampun mautama di Kahyangan Tiga, kénten patutné. Yén mangkin ten, kénten mangkin berlomba-lomba mangkin nganggé kebo. Becik nika, becik nika kénten. Sakéwanten duluran antuk pemahaman. Duluran antuk ketakuané mangda raga uning kénten. Santukan sastra maosang yan tan weruh ring kakadian yadnya, tetujon yadnya, tetuek yadnya, sia-sia yadnya, kénten. Tan ada artin. Mangkin ampun yén baos sampurna mangkin niki, sareng sami nang mriki mangkin niki, karya ageng nang ujang. Hah? Pasti ada dalam benak beberapa semeton niki, nang ujang magaé karya gedé kéto. Nyanyi tuyuh gén. Yén sing kéto kénkén. Yén suba makarya kéto kénkén, kénten pertanyaanné. Bahkan bedahna malih hasilné kenyel. Hasilné liu ngelah prabea, kénten. Niki krana raga ten uning, ngudiang raga makarya niki. Niki pranda nak akéh pranda madué satua ten kénten. Dasarné niki sebenarné nak wénten mungguh ring, napi astané, ring Purana. Uning Purana. Purana nika cerita para déwa pada zaman dahulu. Ané tuut raga niki kénten. Tan raga mrasidayang mamaca Wéda, mamaca kitab suci, upamin maca lontar kénten, pamargin Ida tuut. Karena Ida madué itihasa, madué cerita-cerita kénten. Kawit raga mayadnya mangkin niki ceritané wénten. Mungguh ring Purana. Napi Purana, ampun baos Purana wau. Sapunapi Purana kénten. Sapunapi pamargin Puranané mungguh niki karya niki kénten. Pecak riin gumi niki nak panes. Cara bias di sisin pasih, tengai tepat kénten guminya. Kan ada kehidupan, ten wénten raga, ten wénten tumbuh-tumbuhan, napi malih buron ten wénten, ané wénten hanya siki nika Sang Hyang Siwa Pasupati. Nika Betara Siwa wénten, nika kan siki wénten. Terus Ida mapakayun, Ida mangan-angen, Ida berpikir, Ida kénten bahasa kadi mangkin. Kénkén dé jani pang ada kehidupan di guminya. Terus Ida mayoga, terus kénten. Mayoga niki ampun Ida mengorbankan diri. Angkala ada yadnya mangkin niki, yadnya ageng niki kita berkorban. Niki sampun Ida Betara berkorban niki kénten. Dengan mayadnya, beliau dengan mayoga, beliau menciptakan gumi muah isinné termasuk raga manusa. Yogan Ida pertama, yoga Ida pertama, ada lumut. Ten ampun uning sami wénten lumut niki nama plester ya niki to, wénten lumut di tembok-tembok nika wénten nama lumut nika madan lumut. Niki kan nika lumut nika berasal dari tiga, uli tanah, yéh, dan angin. Tanah, yéh, anginnya bergabung nika, wénten tanah sareng yéh bergabung, kena angin, dadi lumut. Betara Siwa mapakayun, oh, ini kok ada lumut, ini berarti ada kehidupan, ya kan? Ada kehidupan ampun mulai. Terus nika kaduluran antuk muntik sarwa padang paling malu niki. Lumut, terus wénten padang. Wénten padang, wénten ada tumbuh-tumbuhan, mataya wastané. Mataya nika entik-entikan. Nika paling pertama wénten. Sangkala raga dugan niki, dugan Selai Galung né, dugan Buda, tapi tumpak uduh raga uduh. Nyang kayuan niki istri-istri menawi sané ampun uning, kaki-kaki, dadong dija, kénten, kénten sesapané, dadong nak gelem, gelem kénkén, gelem ngad, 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 kénten. Kéto sesapané, pangaten raga, woh-woh nika mangda mabuah ngad, karena bin cai lemeng, raga Galung pang ada anggo banten, gitu. Itu contohnya. Pertanyaan mungkin, nah, kemudian di punyan kayu dadi kaki. Karena paling malu lekad. Ada paling malu niki, lantur niki mungkin kénkén. Suéca Ida Betara Indra, ada ujan bales. Cara dibi-dibuan ujan bales. Neroposlah tumbuh-tumbuh nika punyan kayu nika. Ané patut medon alab, medon alab. Ané patut mawoh nged, mawoh nged. Ané patut mabunga nged, nged mabunga. Énten. Panggih ring Ida Betara Siwa, béh, yén kéné unduké énggal, gumi kal bek kéto Ida. Apa dék jani gaé? Yoga Ida malih kéto. Yoga Ida ada nak semerana, merana penyakit niki, penyakit tumbuh-tumbuhan kéto. Niki silih tunggilné pang alum, merana pang gelis ulet. Wénten ulet pang ada ngamah don-donané, pang ada ngamah woh-woh miwah sané tiosan. Nika karyané Ida. Terus kénten taler kari masih bek, kari masih nget, kari masih panten énggal ka gumi bek, makarya asira sarwa satu. Beburon karyané Ida kénten. Beburoné napi? Umpama sampi pang ada ngamah dadak, pang ada ngamah padang. Miwah sané tios-tiosan raga ampun uning nika. Mungguh raga céléng, pang ada ngamah, napi adané kadi misalnya nika. Pang ada ngamah dadak ruméng-ruméng nika miwah sané tios-tiosan kénten. Nika tetujoné Ida saking yogan Ida, mayoga Ida kénten. Pang ada lantasan tumbuh sarwa satu. Ampun kénten menawi Ida termi, Ida cara bahasa sakadi mangkin telat mikir, satu kan mamanaan. Sampi masih mamanaan godél, bangkung masih mamanaan kecit, miwah selanturnyane. Buin kan bek dunia. Itu Ida mapakayun. Malih Ida mayoga, napi yogan Ida kayang Ida? Ida pacang makarya manusa, makarya raga ajak onyang niki. Nggih, nika bibitne dadua, tetelu bibitne. Neluh jegég, muani bagus, tan né bancih, bancihé menék niki. Mayoga Ida adalah niki telu niki kéto. Niki pang limbak, pang ada nyanan ajak liu cara raga, cara jani niki kéto. Tugas raga niki tersirat adalah mengolah isi alam. Raga ngolah isi alam, dan niki contohné. Mula raga biu terus mabuah biu kanti inget, sepana ajeng, sing telah ban ajeng, aba ka peken, aba ka peken masih kecén masih telah-telah, mangkin nganggo godoh. Mat ngajeng godoh, nganggo pisang rai. Mat ngajeng pisang rai, tués-tués, jemuh, nganggo keripik. Beliang plastik, jang di swalayan, dados saja raga ngolah nika maksudné kénten. Raga té niki té nak nigén té Ida Betara kal ngolah isi alam, kan usak isi alam kénten. Tapi ngawag-ngawag raga usak isi alam. Ngolah tugas raga kénten. Nah, niki sampun Ida Sang Hyang Widi sangkaning Ida mayadnya, sangkaning Ida mabrata, sangkaning Ida mayoga, ada sarwa prani niki di guminé termasuk manusa kénten. Uli niki betekané raga mayadnya niki, suéca Ida wénten tumbuh-tumbuhan semataya adané, ampun wénten suéca Ida wénten maharya, mamanaan, suéca Ida wénten antiga mataluh. Ada siap, ada kedis, ada angsa. Né mamanaan napi sampi. Nika suéca wénten nika, terus kénten mara Ida makarya suéca wénten bang manusa kénten. Yén pét planning Ida, rencana Ida, ten Ida berencana kénten, jeg malu no, paling malu raga gaé. Nyidang raga idup. Ten, ten nyidang idup. Karena nika mataya nika sumber kehidupan raga. Ada padi dadi baas, ada punyan kayu dadi woh-woh. Nika ngranayang raga nyidang idup. Bekayun nika kén Ida Betara kénten. Mangkin raga nyidang ngandong tas niki madaging apa nika, sangkaning penghasilan raga nika kénten. Sangkaning suécan Ida, dicarik mupu, di tegalan masih mupu, ada nyuh alap, nyidang dadi pipis, begitu beliang pulsa, dan seterusnya. Sami niki sangkaning Ida Sang Hyang Widi. Dan ané ngelah sira, Ida ané madué, kénten nggih. Ida ané madué Ida Sang Hyang Widi, raga hanya hak pakai manten, hak menggunakan raga, kénten. Kén contohné hak menggunakan, yén raga mati, mugi-mugi ja sami dirgayusa. Yén raga mati, ten maaba nika kénten. Wénten mobil ten maaba niki mobil Pak Déwa, di kuda kada nika moalné. Bendan kuda kéngkén kalian keragaane kari mobil nika. Nak duén Sang Hyang Widi nika. Wénten sertifikatnya atas nama ragan Pak Déwa. Sakéwanten Ida yang menciptakan, Ida ané nyicén peluang Pak Déwa mrasidayang nunas nika kénten. Nika. Mawinan iraga ampun engsap. Kéngkén cara raga mangkin ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widhi dengan jalan melakukan yadnya. Niki poinné bawa sempurna kan. Udah raga yadnya, coba karena Ida yang raga, Ida yang menciptakan sami. Sekali nyidang raga jumah kanti mapasang balia, mabatu selamang, jumah ukir, sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widhi. Terus Ida mapica, dadi pegawai maan raga gaji, dadi supir maan raga hasil, sangkaning suécan Ida nika sami. Raga lantasan matiban raga nyamsat, kéwanten nyamsat ring Sang Hyang Widhi kan kaén. Maka niki mangkin kesempatan raga mangkin dados umat Hindu ngatur duén Ida yang kita nikmati kan. Yén raga ngatur Ida Betara matan mapunia. Pirang krana niki ampun akéh ampun polih napi astan daftar nak mapunia, wénten ngatur napi. Wénten ngatur niki, wénten ngatur niki, nika becik nika. Mangkin ampun kesempat raga mapunia, mapunia matur ring Ida Sang Hyang Widhi rikala Ida madué karya. Karya niki nak Ida madué, raga né ngarap nenten. Napi karyan Ida ngenteg linggih. Intiné nika ngenteg linggih. Sira ané ngenteg linggih Ida Sang Hyang Widhi, ané malingga malinggih di Pura Désa Puseh, kénten. Enteg Ida mani malinggih, ampun Ida enteg malinggih, mrasidayang raris Ida suéca, ngicén anugrah ring iraga napi keperluan raga. Ring sastra wénten munggah nika, harus raga rajin ngrastiti nunas ica mapunia ring Ida Sang Hyang Widhi, sehingga Ida, apa yang kau kehendaki, apa yang kau butuhkan akan diberikan oleh beliau, gitu. Amat niki pasarnya niki. Mungguh ring Rig Weda nika. Yén raga suba rajin ngrastiti, mawinan raga niki di Bali tan pegat-pegat nuun banten, tan pegat-pegat nyelet belakas niki lho ya. Yén bedah krana niki napa krana kénten? Krana raga di agama Hindu di Bali niki nak karma sannyasa adané. Dalan raga ngalih Sang Hyang Widhi ada papat, bakti, karma, bakti marga, karma marga, jnana marga, yoga marga. Papat niki. Bakti marga kén naorang bapangaluh, iraga muspa, dibi Galungan raga muspa milah ka mrajan-mrajan, ka sanggah-sanggah, ka pura-pura, bakti marga. Terus raga nglawar nampah raga céléng, karma marga nika. Pun kinten raris karma marga, jnana marga, jnana marga ampun tawang, napi kasuksman Galungané. Ngujang raga magalung. Pateh sakadi niki ngujang raga makarya ngenteg linggih. Pang tawang suksman nika madan jnana yadnya. Mangkin pranda ampun mapica niki, amun napi jauh ning pranda. Nika. Terus kénten yoga yadnya, yoga yadnya nika rikala raga mabakti, raga mamegang konsentrasi. Nika yoga marga nika wastane. Nah, nika dadosné pranda mailah lakuné santukan uning pranda nika kénten. Dadiné intiné niki ngujang raga mayadnya karena Ida né madué niki sami. Maka mangkin kalau ada karya niki nelah miliar-miliaran, atur mangkin Ida kénten. Nah, Ida madué karya niki ten jero bendésa, ten pamekel, ten Ida madué karya kénten. Santukan Ida pacang tedun, pacang ngenteg linggih. Ida tedun Ida. Wénten tatané ya ring Widi Sastra, wénten pura palané nak ada déwa kéngkén. Niki ring Widi Sastra halaman 120, halaman 128, pranda madué kopiné di griya. Fotokopiné pranda madué, antar pranda éling. Kéngkén tatané nak ngadeg déwa abesik niki pertama mataru. Napi suksmané mataru? Nika mersihan mandala, nyuciang mandala niki di pura niki di wilayah wewidangan pura disucikan. Mataru nika kawehin antuk mresigana. Terus kénten daging maspas sareng mapedagingan. Yén kamian sakadi manusa nika manusa raga.